Let's give the Lord a big clap one more time. Mari beri tepuk tangan meriah sekali lagi buat Tuhan. God is good Tuhan itu baik. all the time. God is good. God is good All the time. all the time. God is good. Why don't we just do this right now? Remain standing. Let's hold our neighbor's hands. Mari kita lakukan seperti ini bersama-sama tetap berdiri, pegang On the tangan left, kiri on the right. kanannya Let's just open our mouth and pray. dan buka mulut kita dan berdoa. This is a mighty church that Pak Petros have raised up. Ini adalah gereja yang perkasa yang telah dibangkitkan oleh Let's Pak just open Petrus. our mouth and pray in the Spirit. Mari kita berdoa di dalam roh. Oh, hallelujah. Let's pray louder. Lebih keras, berdoa lebih keras. Mari angkat tangan kita dan bersyukur kepada Tuhan saat ini. Just take a moment to thank Him and worship Him. Ambil waktu sesaat untuk bersyukur dan menyembah Dia. Just focus on Jesus right now. Fokuskan diri kepada Tuhan Yesus sekarang. Jesus is here right now. Yesus ada di tempat ini saat ini. Hallelujah, hallelujah. Shigarabahade ala karabahade. Shigarabahode ala karabahade. Lift up your hearts, lift up your hands. Angkat hati Anda, angkat tangan Anda, angkat kepala Anda. Jesus, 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 we worship you. Jesus, we exalt you. Jesus, we lift you Just take a moment just to worship Mari Him. ambil waktu sejenak tetap Just close your menyembah. eyes, just worship Him. Mata kita tertuju menyembah Dia. We bless you, we bless you, we bless Kami you, we bless memuji you. Engkau Tuhan. Oh, we worship you, we Kami worship you, menyembahmu, menyembahmu. Jesus, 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 Jesus. Yesus, Jesus,
Father, we thank you this morning for the presence of the Holy Spirit. Bapa, kami bersyukur kepadamu di pagi hari ini untuk kehadiran Roh Kudus. I pray from the front to the back, from the left to the right, let there be an outpouring of your presence and your power. Saya berdoa bahwa yang di depan, yang di belakang, yang di kiri, yang di kanan, di seluruh auditorium ini semuanya masuk di dalam kehadiran Tuhan Roh Let this Kudus. be a day of new vision, new dreams. Biarlah ini menjadi hari yang baru untuk memperoleh mimpi baru, dan impian baru, dan visi-visi yang baru. Give us a new revelation of who you are. Berikanlah kami pewahyuan yang baru mengenai dirimu sendiri. This is the day of victory and salvation. Ini adalah hari kemenangan dan hari keselamatan. And we give you all the glory. Dan kami persembahkan segala kemuliaan kepadamu. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amin. Let's just give God a big Mari clap beri right tepuk tangan now. meriah buat Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Amen. Give him a big clap. Sekali lagi tepuk tangan meriah buat Tuhan. Amen. So one more time. God is good Sekali lagi. All all the the time. time. God is good. God is good All the time. all the time. God is good. One more time, give the Lord a big hand. Ayo tepuk tangan Hallelujah. meriah. Amen. Kasih Tuhan. Please be seated right now. Silakan duduk saudara-saudari. What a joy and privilege it is to be here in this amazing church. Betapa besar sukacita saya boleh berada di tempat ini. Ini juga kesempatan istimewa berada di gereja yang sungguh ajaib ini. I have known your pastor for almost 20 years. Saya sudah kenal dengan Pastor Petrus selama kira-kira 20 tahun. I believe the first time I met him was in 1998. Saya percaya pertama kali saya ketemu dengan beliau adalah di tahun 1988. At that time, we are only 600 people. Waktu itu jemaat baru 600 orang. But Petros had raised up a mighty army, literally a mighty nation. Dan Pak Petrus membangkitkan sebuah pasukan yang besar. Dan bahkan secara harafiah negara yang besar. And I know that he's in heaven right now, just cheering you on and cheering me on. Saya tahu beliau ada di surga pada saat ini menyemangati saudara dan kita semua. When Petros went home to be with the Lord, I was in Taiwan. Pada waktu Pak Petrus pulang kembali ke rumah Bapak, saya sedang ada di Taiwan. That night, I couldn't sleep. I called up my wife and I wept. Malam itu saya tidak bisa tidur. Saya menelepon istri saya dan saya menangis. And in my heart, I just lost a friend and a mighty general. Di hati saya baru kehilangan seorang teman dan seorang jenderal yang hebat. And I cannot imagine how you and the family must be feeling. Saya tidak bisa bayangkan bagaimana perasaan saudara-saudara dan perasaan keluarga. Family lost a husband and a father. Keluarga kehilangan seorang suami dan seorang ayah. And you have lost an amazing man of God, a prophet of God, a pastor. Dan Anda sekalian telah kehilangan seorang hamba Tuhan yang hebat, seorang nabi Tuhan, seorang gembala. And the last 4 weeks might have been terrible for you. Dan pasti 4 minggu terakhir ini merupakan hari-hari yang mengerikan bagi saudara. But I want you to know that Jesus loves you. Tapi saya ingin saudara-saudari tahu bahwa Yesus mengasihi saudara. And we don't grieve as one without hope. Dan kita ini tidak berduka cita seolah-olah kita tidak punya pengharapan. But Petros Agong is in the presence of Jesus Christ. Pak Petrus Agung sudah ada di hadirat Yesus Kristus. The one he served and the one he preached, the one he loved. Yaitu ia yang dilayaninya, yang baginya dia berkhotbah dan yang dikasihinya. And he's cheering us on to keep on serving Jesus and loving Jesus. Dan dia terus menyoraki kita, menyemangati kita supaya kita terus-menerus melayani Tuhan Yesus. So you must never give up believing in Jesus. Oleh sebab itu Anda tidak pernah boleh menyerah percayamu kepada Tuhan Yesus. Keep on worshiping him the way you do. Tetaplah menyembah Tuhan Yesus seperti biasanya. Keep on just living for Jesus. Dan teruslah hidup buat Yesus saja. Everybody just say Jesus. Biarlah semua tetap tinggal di dalam Yesus. Say Jesus. Dan katakan Yesus. Let's try that again. Say Jesus. Mari coba sekali lagi. Yesus. Say Jesus. Katakan. No need translation. Just say Jesus. Jesus. Yeah. He's the one that you serve. Dialah yang saudara-saudari layani. Why don't we just give Jesus a big hand Mari one more beri time. Tuhan Yesus sekali lagi Hallelujah. tepuk tangan meriah. Amen. Amin. Amen. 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 Now, I just want to get straight into the Word of God. Saya ingin langsung membicarakan firman Tuhan. Last night, I talked to you that you need faith and patience
to inherit everything that God has prepared for you. Semalam saya telah sampaikan kepada Anda bahwa Anda memerlukan iman dan kesabaran untuk mewarisi segala sesuatu yang Tuhan sediakan bagi Anda. That faith without patience will collapse. Bahwa iman tanpa kesabaran itu akan runtuh. And every day we are bombarded by negative thoughts. Dan setiap hari kita dibombardir oleh pikiran-pikiran negatif. The devil wants us to be discouraged. Iblis ingin kita kecil hati. The devil wants us to worry. Iblis ingin kita khawatir. Patience in Greek, hypomone, means is the platform for your faith to stand. Kesabaran di dalam bahasa Yunaninya hypomone artinya adalah sebuah panggung bagi Anda untuk berdiri di atasnya. On the other hand, patience without faith has no substance. Tetapi sebaliknya, kesabaran saja tanpa iman itu berarti tidak memiliki substansi ataupun Because landasan. faith is the substance of the things hoped for. Oleh karena iman adalah landasan atau substansi dari segala sesuatu yang kita harapkan. So the Bible says faith and patience will inherit the promises, the vision of God. Sebab itulah dikatakan oleh Alkitab bahwa iman dan kesabaran akan mewarisi janji-janji Tuhan. Now, patience doesn't mean you just endure for a long time. Kesabaran tidak sekedar berarti saudara bertahan lama. Patience means you are constant and you're consistent. Kesabaran berarti Anda itu konstan dan terus-menerus atau konsisten. Constant, you're never stopping. Consistent, you're never changing. Konstan berarti Anda tidak pernah berhenti, konsisten berarti Anda tidak pernah berubah. So last night I told the people we need to have the patience of Jesus Christ, who is the same yesterday, today, and forever. Sebab itu semalam saya katakan bahwa kita perlu memiliki kesabaran Yesus Kristus yang adalah sama dari dulu, sekarang, dan selamanya. And this is the time you need patience for this church. Dan ini adalah saatnya di mana Anda membutuhkan kesabaran bagi gereja ini. That means you got to keep on keeping on, loving Jesus, serving Jesus, and going all out for Jesus the way Pastor Petrus Agong has built you up to be. Itu berarti Anda harus menetapkan hati untuk terus-menerus mengikut Yesus, melayani Yesus, mengasihi Yesus, tepat sebagaimana Pastor Petrus Agung sudah berikan teladannya kepada kita. Amen. Amin. Come, let's pray. Mari kita Father, berdoa. we want to thank you that this morning we are able to worship you in spirit and truth. Bapa, kami ingin bersyukur bahwa pagi hari ini kami dapat menyembah Engkau di dalam roh dan kebenaran. I pray that even right now that you speak to us through your word. Saya berdoa pada saat ini juga Engkau berbicara kepada kami melalui firman-Mu. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Iman datang dari pendengaran dan pendengaran dari mendengarkan firman Tuhan. Come and touch us, come and transform us. Datanglah, jamalah kami dan ubahkan kami. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amin. Nudge your neighbor and say you're going to enjoy the word. Coba sentuh tetangganya di kiri kanan, katakan kamu akan menikmati firman Tuhan. Amen. At the cross, Jesus said it is finished. Di kayu salib Yesus berkata, sudah selesai. That means everything we need to live a victorious life is made available now in Jesus Christ. Itu berarti bahwa segala sesuatu yang pernah kita butuhkan untuk menjalani kehidupan yang berkemenangan sudah tersedia oleh karena Yesus This Kristus. morning you can have salvation, healing, deliverance, provision because of the finished work of the cross. Hari ini saudara bisa menerima keselamatan, kesembuhan, kelepasan, dan penyediaan Tuhan oleh karena salib itu. But what grace has provided, it is our faith that's going to help us to obtain. Tetapi segala hal ini yang disediakan oleh anugerah, kita harus punya iman untuk memperolehnya. How we respond by faith will determine the outcome of our lives. Cara kita menanggapi dengan iman itulah yang akan menetapkan apa yang menjadi hasil dari hidup kita. Everything you see around here in this ministry was obtained by the faith of one man that God raised up, called Petrus Agong. Segala sesuatu yang saudara lihat di sekitar Anda ini adalah sesuatu yang telah dibangkitkan oleh satu pribadi yang namanya Petrus Agung. In fact, this morning on the way here, I was just listening to a message that he used to preach. Bahkan pagi ini dalam perjalanan menuju ke tempat ini, saya mendengarkan melalui radio suatu pesan Tuhan yang pernah saya khotbahkan di sini. Your pastor always tell you not to live by what you see on the outside, but to live by the spiritual on the inside. Dan pendeta Anda selalu berkata supaya jangan hidup berdasarkan apa-apa yang Anda lihat di luar Anda, tetapi hiduplah berdasarkan apa yang ada di dalam diri Anda. And this is exactly what the Bible says. Dan tepatnya itulah yang dikatakan oleh Alkitab. In Romans 4, it says when everything was hopeless,
Abraham had faith in God. Di Roma 4 dikatakan ketika segala sesuatu tidak ada pengharapan lagi, maka Abraham menaruh pengharapan pada Tuhan. By believing in God's word, God's promises give him hope when everything looked hopeless. Sekalipun segala sesuatunya kelihatan tidak ada pengharapan lagi, tetapi firman Tuhan memberi Anda pengharapan. Abraham kept calling into being those things which did not exist as though as they did. Abraham terus-menerus menyebutkan perkara-perkara yang tidak ada, yang tidak eksis seakan-akan sudah eksis. Abraham did not consider his own body 100 years old already dead or the deadness of Sarah's womb. Abraham tidak lagi memperhitungkan tubuhnya yang berusia 100 tahun itu seakan-akan tubuhnya sudah mati. Dia juga tidak memperhitungkan bahwa kandungan Sarah juga sudah mati. He did not focus on the outward circumstances. Dia tidak berfokus kepada situasi kondisi yang ada di luar. Instead, he filled his mind and his thoughts with the word of God, the promises of God. Tetapi dia memenuhi pikirannya dengan janji-janji Tuhan, dengan pikiran-pikiran Tuhan. Let's look at Romans 4 verse 20 and I want everybody to read together. Kita akan membaca bersama Roma 4 ayat 20. Let's all read together starting now. Mari baca bersama sekarang, 2, 3. Tetapi terhadap janji Allah, ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan, malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Allah. So Abraham kept praising God. Jadi Abraham tetap memuji-muji Tuhan. Oh Father, I thank you, I glorify you. Ya Bapa, aku bersyukur kepadamu, aku memuliakan Engkau. I will be a father of many nations. Aku akan menjadi bapa bagi banyak bangsa. My descendants will be everywhere. Keturunanku akan ada di mana-mana. Oh, my wife Sarah and I, we are going to have intimacy and have a baby. Oh, istri saya, Sarah dengan saya akan mengalami keintiman dan kami akan punya bayi. We are going to have a child and through him many descendants. Kami akan punya seorang anak dan melalui dia akan ada banyak keturunan. Oh, hallelujah, I thank you, I give you all the glory. Oh, haleluya, aku bersyukur kepadamu, aku persembahkan segala kemuliaan kepadamu. Now, what we consider and think or focus in our mind is very important and powerful. Nah, apa-apa yang kita perhitungkan dan yang kepadanya pikiran kita berfokus itu sangat penting dan sangat penuh kuasa. And here is a very important principle of faith. Dan di sini ada sebuah prinsip iman yang sangat penting. Whatever we consider will become what we are open to. Apapun juga yang kita perhitungkan itu, maka terhadap hal-hal itu hati kita akan terbuka. Whatever we consider will become what we are open to. Apapun juga yang kita perhitungkan, kepada hal-hal itulah hati kita terbuka. Whatever we don't consider, our heart will become hardened to. Hal-hal apa yang tidak kita perhitungkan, maka hati kita akan tertutup atau mengeras terhadap hal-hal itu. If we don't consider the promises in the Word of God, our heart will become hardened to all the blessings that God wants to bring into our lives. Jika kita tidak memperhitungkan apa-apa yang dikatakan firman Tuhan ini, maka hati kita akan dikeraskan terhadap apa-apa yang dijanjikan Tuhan bagi hidup kita. Look, Abraham was old. Abraham itu sudah tua. Sarah was barren. Dan Sarah sudah mandul. Even if Sarah was a young woman, she also could not give birth because she was already barren. Sekalipun, kalaupun Sarah itu masih muda, seorang gadis muda, tetapi dia itu mandul, jadi tetap nggak bisa punya anak. But now the man was 100 years old and the wife was 90 years old. Tapi sekarang si suami sudah berusia 100 tahun dan istri sudah berusia 90 tahun. But the more he focused and considered the word of God, Tetapi semakin Abraham berfokus dan memperhitungkan firman Tuhan, the more he became open and flexible to the promises to be fulfilled in his life. pada saat hatinya terbuka dan hatinya luas untuk menerima janji-janji Tuhan itu digenapi dalam hidupnya, He was fully convinced that God is able to perform everything he had promised. maka Abraham menjadi amat sangat yakin bahwa Tuhan sanggup melaksanakan segala sesuatu yang dijanjikannya. But if he kept only thinking about his own body and consider Sarah's body, no miracle will happen. Tetapi apabila dia terus-menerus memperhitungkan
hanya tubuh jasmaninya saja serta tubuh jasmani Sarah, maka tidak akan terjadi apa-apa, tidak akan ada mujizat. He will have become weak in faith. Dia akan menjadi lemah iman. His heart will be hardened to the promises of God. Hatinya akan menjadi degil, keras terhadap janji-janji Tuhan. In my church, there was an Indonesian girl that grew up in my ministry. Di gereja saya ada seorang gadis Indonesia yang bertumbuh di dalam Her pelayanan name saya. was Jessica Irawan. She came from Surabaya, but came to Singapore as a young girl. Namanya Jessica Irawan, dia berasal dari Surabaya, tetapi datang dan bertumbuh di gereja kami. 16 years ago, she was diagnosed with Hodgkin lymphoma. 16 tahun yang lalu, dia didiagnosa menderita Hodgkin lymphoma. And that's the cancer of the lymph node. Itu adalah kanker getah bening. It gave her high fever, pain in the body, and constant headaches. Akibatnya adalah demam tinggi dan sakit kepala yang terus menerus. She started coughing and got worse and worse, and eventually it destroyed the immune system in her body. Dia batuk-batuk dan menjadi tambah lama tambah parah sehingga mengenai sistem kekebalan tubuhnya. After radiotherapy and chemotherapy, her condition got from bad to worse. Dia mengalami berbagai terapi, kemoterapi, radioterapi, tetapi keadaannya malah tambah lama tambah parah. The cancer became resistant and was spreading all over the body, and she reached stage 4 cancer. Kankernya tidak bisa diobati lagi dan menyebar ke seluruh tubuhnya sampai ke stadium 4. The doctors gave her 3 months left to live. Dokternya nyerah dan berkata, tinggal 3 bulan lagi kamu bisa hidup. Now she's just a young girl, Dia masih gadis muda, 13, 14 years old. baru berusia 13-14 tahun. But at that time she received Jesus Christ. Tapi pada waktu itulah dia menerima Yesus Kristus. And when she read the Bible, she realized Jesus is not just a healer. Jesus Christ is not just a savior, it's a healer. Dan ketika dia membaca Alkitab, dia menyadari bahwa Yesus Kristus bukan saja juru selamat, dia juga adalah penyembuh. So she cried out to God for healing. Maka dia berseru-seru kepada Tuhan supaya disembuhkan. Now she's a very simple girl. I mean, she's only 13 years old, right? Dia itu gadis yang sederhana sekali, usianya juga baru 13-14 tahun bukan? All her desire was, Jesus, I want to have long hair again because now she has no hair. Apa yang diinginkannya hanyalah, Yesus aku kepingin punya rambut panjang lagi karena sekarang saya nggak punya rambut. I just want to have many friends and see the world. Saya ingin punya banyak teman, saya ingin melihat dunia. Jesus, come and heal me. Yesus datanglah dan sembuhkan saya. And God did an amazing miracle. Dan Tuhan mengerjakan mujizat yang luar biasa. When everything was hopeless, she was totally healed. Pada waktu segala sesuatunya tidak ada pengharapan lagi, dia disembuhkan total. Few months later, instead of dying, she was declared completely healthy. Beberapa bulan kemudian bukannya dia meninggal dunia, tapi malah dideklarasikan bahwa dia sehat sempurna. Oh, come on, go ahead and give Ayo God a tepuk big tangan yang hand. meriah buat Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Now, I want you to know this because very often when we think of a situation like Pastor Petros dying so young, we begin to doubt, does God really heal us? Saudara, saya ingin mengemukakan hal ini kepada Anda. Oleh karena ketika terjadi situasi seperti Pastor Petrus yang masih begitu muda telah meninggal dunia, kita jadi bertanya-tanya, apakah Tuhan masih menyembuhkan kita? I tell you right now, Pastor Petros always preach about healing. Saya beritahukan pada saudara saat ini, Pastor Petrus selalu berkhotbah tentang kesembuhan. He believed in healing. Dia percaya akan kesembuhan. This morning, if you're sick in a body, you must believe in the name of Jesus, you can be totally well in his name. Hallelujah. Dan pagi ini apabila tubuhmu sakit, Anda harus percaya bahwa Yesus Kristus sanggup menyembuhkan saudara-saudari sembuh pulih sempurna. Even if you had cancer today, Sekalipun hari ini Anda kena kanker, in Jesus' name be healed and totally be clear of cancer. dalam nama Yesus jadilah sembuh dan sembuh total dari kanker. Hallelujah. Let's give God a big hand. Beri tepuk tangan buat Tuhan. Amen. Now, if you look into the Word of God right now, Sekarang ini apabila Anda mencermati firman Tuhan, go with me to Mark chapter 6. mari baca bersama saya Markus pasal 6. And here Jesus fed the multitude of 6,000 men. Pada waktu itu Yesus sedang memberi makan 5.000 laki-laki. The people were hungry. Orang-orang pada kelaparan. They followed Jesus all day. Mereka telah mengikuti Yesus sepanjang hari. And all they had were 5 loaves and 2 fish. Dan yang mereka miliki hanyalah
5 ketul roti dan 2 ekor ikan. But what did Jesus do? Tapi apa yang Yesus lakukan? He blessed it, he broke it, he gave it. Dia memberkatinya, dia memecah-mecahkannya, dia membagi-bagikannya. The English Bible say he gave thanks to God like Abraham. Di dalam bahasa Inggrisnya dikatakan bahwa ia bersyukur kepada Allah seperti Abraham. Not for one moment did he consider the lack. Sedikit pun tidak pernah dia memikirkan atau memperhitungkan hal kekurangan itu. Not for one moment did he consider the possibility that he didn't have enough. Tidak sekejap pun dia berpikir bahwa ada kemungkinan nanti dia tidak punya cukup banyak. He took what was available to him. Dia ambil apa yang tersedia bagi dia. Just 5 loaves and 2 fish. Hanya 5 ketul roti dan 2 ekor ikan. And he started giving glory to God. Dan dia mulai mempersembahkan kemuliaan buat Tuhan. Oh, Heavenly Father, I thank you. Oh Bapa Surgawi, aku bersyukur kepadamu. A little becomes much when I put it in your hands. Yang sedikit akan jadi banyak jika ku taruh di tanganmu. Father, do a miracle right now. Bapa, kerjakanlah sebuah mujizat saat ini. God, provide for all the people here. Ya Tuhan, berilah persediaanmu bagi semua orang yang hadir ini. You see, whatever we consider becomes what we are open to. Saudara-saudara, kepada hal apa kita perhitungkan, maka hati kita akan terbuka kepada hal itu. Whatever we don't consider will become what we are hardened to. Tetapi apa-apa yang tidak kita perhitungkan, kepada hal-hal itulah hati kita dikeraskan. Now remember, there were 5,000 men, excluding women and children. So easily that could be 20,000. Saudara-saudara ingat bahwa dikatakan ada 5.000 laki-laki, itu tidak menghitung perempuan dan anak-anak. Maka mungkin sekali jumlahnya 20.000 orang. What happened next was a gigantic miracle. Maka apa yang terjadi kemudian adalah sebuah mujizat raksasa. They all ate and they were filled. Semuanya makan dan semuanya kenyang. And they took up 12 baskets full of fragments left over. Dan mereka juga mengumpulkan 12 keranjang yang penuh dengan kelebihan dari makanan itu. Now all of Jesus' disciples were there. Semua murid-murid Yesus ada di sana. They saw everything Jesus did. Ke-12 rasul itu ada dan melihat apa yang Yesus lakukan. And then they could see a storm was coming. Kemudian mereka melihat ada badai yang sedang datang. Jesus said, quick, get into the boat. Go to the other side. Yesus berkata, ayo cepat-cepat naik ke perahu, pergi ke seberang. Yeah, cepat. Get into the boat. Masuk ke perahu. They said, Jesus, a storm's coming. Yesus, dan mereka berkata, Yesus ada badai sedang datang. You know, you want us to go in. Kak, dan engkau mau kami masuk ke perahu? Yeah, quick. I meet you the other side. Ya, cepat. Aku akan berjumpa kalian di seberang sana. What, Jesus, you're not coming with me? Jadi Yesus nggak ikut? I mean, the storm's coming. Kan badai itu sedang datang. You're not coming? Dan engkau tidak ikut bersama kami? Jesus said, no. You go. I'm going to pray. Yesus berkata, tidak. Kalian pergi duluan, aku mau berdoa. Now, so when they got into the boat. Nah, waktu mereka masuk ke perahu. Now look over here at verse 47. Perhatikan di ayat yang ke-47 di sini. When evening came, the boat was in the middle of the sea and he was alone on the land. Ketika hari sudah malam, perahu itu sudah di tengah danau. Sedang Yesus tinggal sendirian di darat. Now evening is 6 p.m. Yang disebut sudah malam di sini adalah jam 6 sore. So the sun was setting. Itu berarti matahari sedang terbenam. And Jesus could see them in the middle of the Sea of Galilee. Dan Yesus dapat melihat mereka sedang berada di tengah-tengah danau And they Galilea. were straining at rowing. Mereka sedang setengah mati mendayung. Because it was in the middle of a storm. Oleh karena ada di tengah-tengah badai. Now, those of you that have been to Israel, you know that the Sea of Galilee can have violent storms in the evening and can kill fishermen. Saudara-saudari tahu, mereka yang pernah ke Israel akan tahu bahwa di Danau Galilea itu ada kalanya terjadi badai yang besar dan bisa membunuh para nelayan di sana. So Jesus saw them struggling. Jadi Yesus melihat bagaimana mereka bergumul. Now, the word straining in the Greek means they were in pain. Dan They were in torment. Kata yang diterjemahkan di bahasa Indonesia dengan payah, itu di dalam bahasa Yunaninya adalah berarti mereka itu tersiksa dan kesakitan, mereka sengsara. Maybe some of you here are in pain this morning because of a sickness or a disease. Barangkali ada di antara saudara di pagi hari ini yang dalam keadaan sakit oleh karena sakit penyakit. Maybe you're in pain right now because of a financial situation. Mungkin Anda merasa nyeri
oleh karena situasi finansial Anda. Maybe as husbands and wife, you're fighting all the time. Atau mungkin sebagai suami istri, Anda terus-menerus bertengkar. And you feel that this marriage you have is more like a torture, a torment than heaven on earth. Dan Anda merasa bahwa pernikahan yang Anda alami ini lebih menyerupai siksaan ketimbang surga di bumi. And just like the disciples, you are straining, you're struggling to survive. Dan sama seperti para rasul itu Anda sedang bergumul, Anda sedang kepayahan, bergumul untuk bisa mempertahankan hidup. And you're wondering, Jesus, where are you? Dan Anda bertanya-tanya, Yesus, di manakah engkau? Jesus, I don't see you in the storm. Yesus, aku tidak melihatmu di tengah badai ini. Are you here right with me right now? Apakah engkau ada di sini bersama aku sekarang? I'm here to tell you this morning that Jesus loves you. Hari ini saya ada di sini untuk memberitahu saudara-saudari bahwa Yesus mengasihi Anda. Jesus is praying for you. Yesus sedang mendoakan He saudara-saudari. is at the right hand of the Father interceding for you. Dia ada di tahta di hadapan Bapa sedang bersyafaat bagi Anda. I'm here to tell you Jesus will not let you down. Saya datang ke sini untuk mengatakan kepada Anda bahwa Yesus tidak akan mengecewakanmu, tidak akan membiarkanmu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amin. So Jesus was up praying. Yesus sedang ada di bukit berdoa. Is he going to come or not? Apakah dia itu akan datang atau tidak? Jesus was going to come. Dan Yesus akan datang. It says at the fourth watch of the night. Dan dikatakan bahwa pada jam jaga malam yang keempat. Yeah, just look, it says about the fourth watch of the night. Di dalam bahasa Inggris dikatakan jam jaga malam yang keempat. That means he waited until 3 a.m. in the morning. Itu artinya Yesus menunggu sampai jam 3 pagi. Hey, wait a minute. 6 p.m. to 3 a.m., that's 9 hours. Tunggu dulu. Dari jam 6 sore sampai jam 3 pagi itu berarti 9 jam. He waited for 9 hours when they were drowning. Yesus menunggu selama 9 jam sementara mereka sedang dalam bahaya akan tenggelam. And he came to them walking on the sea and would have passed them by. Dan Yesus mendatangi mereka ke laut itu dan Yesus hendak melewati mereka. That means Jesus was not coming to help them. Itu berarti Yesus tidak datang untuk menolong mereka. Jesus was coming to look at them. Yesus datang itu untuk mengawasi mereka aja. Hello, good job. Come on, row a bit harder. Bagus. Ayo, dayung lebih kuat lagi. Oh, come on, Peter. Wow, Peter, your muscles is good. Aduh, Petrus, ototmu sampai jadi bagus gitu. Terus. Jesus, help. Yesus, tolong. Hey, good. Keep on rolling. Bagus. Faster. Ayo, dayung lebih I see kuat. you the other Lebih side. cepat. Nanti ketemu di seberang. Jesus would have passed them by Yesus mau melewati mereka. because it was a test. Oleh karena ini sebuah ujian. 2 chapters earlier, Jesus was already with the disciples in the boat. 2 pasal sebelum itu, Yesus sudah ada di dalam perahu bersama dengan mereka. Yeah, and this time Jesus was asleep and the disciples woke him up. Di kali yang sebelum itu, Yesus tertidur dan para rasul membangunkan dia. Jesus, wake up, we are dying. Yesus bangun, kami akan mati. Jesus woke up. Oh, Yesus bangun. what happened? What happened? Ada apa sih? Oh, there's a storm, Jesus. Itu ada badai Tuhan Yesus. Don't you care? Apa engkau tidak peduli? Jesus said, it's only a storm. Don't be afraid. Yesus berkata, cuma badai kok, jangan takut. Peace, be still. Teduh dan tenanglah. And whoosh, all of a sudden, the place was calm. Maka tiba-tiba saja tempat itu menjadi teduh. 2 chapters later, he set a test. 2 pasal setelah itu, Yesus mengadakan ujian. I want to see if you guys have the faith to stop the storm. Aku ingin melihat apakah kalian mempunyai iman untuk menghentikan badai ini. But this time, I'm not inside. Tapi kali ini aku tidak di dalam perahu. I'm going to watch from outside. Aku akan memperhatikan, mengawasi dari jauh, dari luar. Yeah? Now, look at verse 49. Sekarang lihat di ayatnya yang ke-49. Let's all read verse 49 to verse 50. Mari semua baca bersama ayat 49 sampai 50. 2, 3. Ketika mereka melihat dia berjalan di atas air, mereka mengira bahwa ia adalah hantu. Lalu mereka berteriak-teriak. Sebab mereka semua melihat dia dan mereka pun sangat terkejut. Tetapi segera ia berkata kepada mereka, tenanglah, aku ini, jangan takut. So when Jesus say it is I, in the Greek ego eimi means
I am, the name of God. Maka ketika Yesus berkata, aku ini, itu di dalam bahasa Yunaninya adalah ego emi. Artinya adalah aku, itu nama Allah. Friends, when we are tormented and it seems that all hope is gone, Ketika teman-teman, ketika segala sesuatu pengharapan rasanya sudah habis. don't be afraid. Jesus, the great I am, is here. Jangan takut, Yesus Kristus I am yang besar itu ada bersama kita. Jesus will say to you, I am your Savior. Yesus akan berkata kepada Anda, aku adalah juru selamatmu. I am your healer. Aku adalah penyembuhmu. I am your provider. Akulah yang menyediakan semuanya I bagimu. am your deliverer. Akulah pelepasmu. I am that I am is standing next to you. Hallelujah. Aku sedang berdiri di sebelah saudara. Haleluya. Amen. Amen. Come on, go ahead and give God a big Beri tepuk hand. tangan meriah buat Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Look at verse 51. Perhatikan ayat yang ke-51. When he got up into the boat, the wind ceased, Pada waktu ia naik ke perahu, maka angin pun redalah. and they were greatly amazed in themselves beyond measure and marveled. Dan mereka amat sangat tercengang dan sangat bingung. That means they were shocked. Itu berarti mereka terkejut. But in the English Bible, here it was very exaggerated. Tetapi di dalam Alkitab bahasa Inggrisnya, ini sangat dibesar-besarkan. They were greatly amazed, Mereka amat sangat tercengang. shocked beyond measure. Mereka terkejut sampai tidak terukur keterkejutannya itu. They marvel at this. Mereka menjadi terheran-heran akan hal ini. So the Bible wrote this down because at this point, they shouldn't be. They shouldn't be at this point. Alkitab mencatat hal ini oleh karena pada saat itu seharusnya para murid tidak mengalami yang seperti itu. They've been with Jesus for a long time. Bukankah mereka sudah kenal Yesus cukup lama? They are not beginning disciples. Mereka bukan murid-murid awal, bukan baru permulaan jadi murid. But the reason why they were so shocked Tapi alasannya mengapa mereka begitu terkejut was because of verse 52. adalah oleh karena ayat 52. For they did not understood about the loaves because their heart was hardened. Oleh karena mereka tidak mengerti, oleh karena hati mereka telah degil. The King James Bible says they considered not the miracle of the loaves. Di dalam Alkitab King James dikatakan bahwa mereka tidak memperhitungkan akan mujizat 5 roti itu. After seeing Jesus feeding the 5,000, Mereka sudah melihat bagaimana Yesus memberi makan 5.000 orang. 12 baskets of leftovers. Masih ada sisanya 12 bakul. You would expect them to say, look, he's Jesus, he's the Lord, he can do anything. Mestinya di saat itu Anda pikir mereka sudah ngerti, inilah Yesus, inilah Tuhan, dan dia sanggup melakukan segala sesuatu. We are not surprised. Kita tidak terheran-heran lagi. Jesus is the Son of God. Yesus itu anak Allah. But instead they were focusing on the storm. Tetapi alih-alih daripada bersikap seperti itu, mereka memfokuskan dirinya kepada badai. On the wave, the wind, the water. Fokus kepada gelombang, kepada air, kepada badai itu. They focused so much on the problem, they forgot the promise. Mereka begitu terfokus kepada masalah sampai lupa akan janji. They didn't consider Jesus Christ the great I am. Mereka tidak lagi memperhitungkan bahwa Yesus Kristus adalah I am yang besar itu. The one who could multiply food for the thousands. Bagaimana dia telah memberi makan 5.000 orang. So the Bible says their heart was hardened. Maka Alkitab mengatakan bahwa hati mereka menjadi degil atau keras. Whatever we consider will become what we are open to. Apa-apa yang kita perhitungkan terhadap hal-hal itulah hati kita terbuka. Whatever we don't consider will become what we are hardened to. Tetapi hal-hal yang tidak kita perhitungkan atau pertimbangkan kepada hal-hal itu hati kita menjadi degil. Listen, if every day 24/7, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, all we think about are problems, worry, our hearts will become hardened to the promises of God. Perhatikan, jika 24 jam sehari, 7 hari seminggu dari Senin sampai Minggu Anda memikirkan masalah, Anda khawatir, maka hati akan jadi keras terhadap janji Tuhan. And the more we consider the problems, the more problems we will get.
Semakin kita hitung-hitung, timbang-timbang segala permasalahan itu, semakin banyak masalah yang saudara peroleh. If I want to be open to the blessings of God, I must start thinking about the Word of God, visualize the Word of God, believe the Word of God, and keep speaking out the promises of the Word of God every day. Tetapi jika kita mau menerima janji-janji Tuhan itu, maka kita tiap-tiap hari harus percaya akan firman Tuhan itu. Harus membuat pengakuan iman akan firman-firman itu. Dan memasukkannya di dalam hati kita segala janji-janji Tuhan itu. One thing I love about Pastor Petros Agong, he's always considering the promises of God. Satu hal yang saya sukai tentang Pastor Petrus, dia selalu memperhitungkan janji-janji Tuhan. You know, 1 year ago when I came here, Saudara-saudara, setahun yang lalu pada waktu saya ke sini, he was telling me, I'm going to have a big youth event. beliau sedang memberitahu saya, kita akan menyelenggarakan sebuah event youth yang sangat besar. I'm considering getting all the young people, and I'm aiming for 50, 60, 80, 100,000 people. Saya akan mengundang semua remaja, semua youth, dan saya mengarahkan atau punya target 50.000, 60.000, 70.000 atau 80.000. You see, he was considering what he wanted to do according to the promises of God. Oleh karena dia memperhitungkan apa yang hendak diperbuatnya itu berdasarkan janji-janji Tuhan. Last December, 80,000 young people came. Dan Desember yang lalu 80.000 anak muda yang datang. Many years ago, he had a thought, I'm going to build a stadium here in Semarang. Bertahun-tahun yang lalu dia berpikir, aku akan membangun stadium di sini di Semarang. Everybody say it's not possible. Semua orang bilang gak mungkin, You will not get the permit. tidak akan dapat izin. And this is not an easy city to build a big place Dan ini for a bukan church. kota yang mudah untuk membangun sebuah gereja yang besar. But Pastor Petros said, with God, nothing is impossible. Akan tetapi Pastor Petrus berkata, firman berkata tidak ada yang mustahil. And here we are this morning, sitting in the fulfillment of that promise. Maka hari ini, pagi ini kita sedang menduduki janji-janji yang sudah digenapi itu. Come on, go ahead and give God a Ayo big beri hand. tepuk tangan meriah buat Tuhan. Hallelujah. 2008, 2008. my church, we have 400 decisions every single week. Di gereja kami pada masa itu tiap minggu ada 400 orang yang memutuskan untuk ikut Yesus. People were getting saved all the time. Dan tiap-tiap waktu ada orang-orang yang diselamatkan. We didn't have our own building. I mean, we did have a big building. Kami memang punya bangunan yang besar. We have a campus, but it's far away in Jurong. Kami punya kampus tapi jauh di Jurong. And we're renting a hall by our airport called Singapore Expo. Dan kami menyewa sebuah hall ruangan besar di dekat airport yang disebut Expo, Airport Expo ya. Yeah, and I wanted to have a bigger building. Dan saya ingin memiliki sebuah bangunan yang lebih besar. Something like this. Sesuatu yang seperti bangunan ini. Everybody told me impossible. Semua orang berkata pada saya mustahil. Singapore is a small island. Singapura kan cuma pulau kecil. We have 5.5 million people. Dan penduduk kami cuma 5,5 juta. There's no more space for a big church building. Tidak ada lagi ruang kosong untuk bangunan gereja yang besar. In fact, my church in Jurong was underground. Bahkan gereja saya yang di Jurong itu ada di bawah tanah. We have no space to build above ground, so we build underground. Karena tidak ada tempat untuk membangun di atas tanah, maka kami bangun di bawah tanah. And it's very, very expensive. Dan amat sangat mahal. And then 2008, I was preaching for Dr. Yonggi Cho. Di tahun 2008 saya berkhotbah untuk Dr. Yonggi Cho. That day, we had 12,000 people in the hall. Pada hari itu ada 12.000 orang di ruangan yang besar itu. And when the people prayed, it was like a mighty roar and I was shaken to the core. Dan ketika orang-orang berdoa, maka bunyinya seperti singa yang mengaum yang besar sekali, yang keras sekali. Sampai saya tergoncang sampai ke dalam-dalam diri saya. It was in a downtown area. Itu ada di wilayah perkotaan, di tengah kota. The building was across the road from the National Assembly. Bangunannya di seberang dari The Parliament House. parlemen, dari gedung parlemen. I prayed, oh God, I believe you can do the same for me in Singapore. Dan saya berkata, Tuhan, aku percaya bahwa Engkau sanggup mengerjakan hal yang sama bagi saya di Singapura. Even though Singapore is small, Walaupun Singapura itu kecil land is expensive. dan tanahnya mahal, Nothing is impossible for you. tapi tidak ada yang mustahil bagimu. You can give me a building in the marketplace to penetrate the marketplace. Engkau dapat memberikan kepadaku sebuah bangunan di tengah perdagangan supaya
Injil dapat menembus ke dunia perdagangan. just like Yoido Full Gospel Church. Sama seperti juga di Yoido Full Gospel Church. I went back to Singapore, I told my members. Ketika saya kembali ke Singapura, saya beritahu kepada anggota jemaat. I said, God is going to give us a new building. Tuhan akan memberi kita bangunan yang baru. Everybody say, where? Semua orang bilang di mana, di mana, di mana. I said, I don't know where, Saya bilang saya nggak tahu di mana. but I know somewhere downtown. Tapi saya tahu pasti di tengah I kota. said, Pastor, do you know the place already? Dan mereka berkata, Pastor, udah tahu belum Have you have a tempatnya? plan? Apakah sudah punya rancangannya? I said, no, I don't know where. Saya bilang tidak, saya belum tahu di mana. But it's going to be very near our Parliament House. Tetapi akan dekat sekali dengan gedung parlemen. And it will take 12,000 seats. Dan akan ada 12.000 kursi. So they said, you're crazy. Mereka bilang, kau gila. There's no place in Singapore. Nggak ada tempat seperti itu di Singapura. And do you know how expensive it will be? Dan tahu nggak betapa mahalnya nanti. But every day I visualize that I'm going to have a new sanctuary. Tapi tiap-tiap hari saya membayang-bayangkan akan ada tempat suci, ada ruang ibadah yang baru. Every day I begin to think about the promises that my God shall supply all my needs. Tiap hari saya memikirkan akan janji Tuhan yang mengatakan, Tuhanku akan menyediakan segala yang kuperlukan. That if we believe, we'll see the glory of God. Ketika kita percaya, kita akan melihat kemuliaan Tuhan. A new arena in the marketplace for the marketplace. Ada sebuah arena baru di dunia usaha untuk dunia usaha. I kept telling my people every week, Tiap minggu saya beritahu jemaat saya, get ready, a new building is coming. siap-siap bangunan baru kita sedang datang. I talked for 2 years until they got tired. Selama 2 tahun saya ngomong terus sampai capek. And 2010, God did a miracle for us. Tapi 2010 Tuhan memberikan bangunan baru We itu bagi became kita. co-owners of Suntec Convention Center. Dan kami menjadi pemilik Oh, come on, saham go ahead and give dari God a big Suntec hand. City. Yeah, Suntec City. Suntec City loh. And you guess what? 12,000 seats. Dan coba saudara tebak 12.000 tempat duduk. Yeah. Oh, go ahead and give God a big Tepuk tangan hand. yang meriah buat Tuhan. And guess where it is? Dan coba tebak di mana itu? Across the Padang from our Parliament House. Yaitu di seberang lapangan dari gedung parlemen kita. Everything according to what I thought in my mind. Semuanya persis terjadi sebagaimana yang saya pikirkan. Whatever you consider, you become open to. Apapun yang saudara pertimbangkan atau perhitungkan itu, maka hati saudara terbuka kepadanya. Whatever you don't consider, your heart will harden. Tapi apa-apa yang tidak saudara perhitungkan, hati saudara akan dikeraskan terhadap hal-hal itu. Now listen, just because you believe in God, it doesn't mean miracles will happen automatically. Tolong dengar baik-baik ya. Hanya karena Anda percaya kepada Tuhan, tidak berarti secara otomatis mujizat-mujizat akan terjadi. In Matthew chapter 17, there was a boy that had a demon spirit, and the disciples couldn't cast it out. Di Matius 17 diceritakan mengenai seorang anak laki-laki yang kerasukan roh jahat dan para rasul tidak bisa mengusirnya. But when he was brought to Jesus, by a word only, the demon left. Tetapi ketika anak ini dibawa kepada Yesus, hanya dengan satu kata saja setannya pergi. So the disciples came quietly to Jesus. Maka para rasul datang diam-diam kepada Yesus. Jesus, why couldn't we cast it out? Yesus, mengapa kami tidak bisa mengusirnya? Now that was a very powerful and important question. Nah, itu adalah pertanyaan yang sangat penting dan sangat penuh kuasa. Because by now they were used to healing and miracles. Oleh karena pada saat itu para murid sudah biasa dengan kesembuhan maupun kelepasan dan mujizat. Now that was Matthew 17. Itu sudah di Matius pasal yang ke-17. In Matthew chapter 10, already Jesus gave them power over unclean spirits to heal the sick and cast out demons. Dan di Matius 10, Yesus sudah memberi mereka kuasa serta otoritas untuk mengusir segala macam setan. With that, the disciples went out 2 by 2, healing the sick and casting out demons. Dan dengan kuasa dan otoritas itu, para murid sudah pergi berdua-dua menyembuhkan orang dan mengusir setan. By now, they've been with Jesus twice in the storm. Dan pada saat itu, mereka juga sudah mengalami berada di dalam badai bersama-sama dengan Yesus 2 kali. They saw Jesus feeding the 5,000. Mereka sudah melihat Yesus memberi makan 5.000 orang. They saw Jesus walking on water. Mereka melihat Yesus berjalan di atas air. So why was it that they still cannot cast out the demon? Jadi mengapa mereka masih juga belum bisa mengusir setan itu? Matthew 17 verse 20, Jesus said to them, Di Matius 17 ayat 20 Yesus berkata pada mereka, because of your unbelief. karena kamu tidak percaya. Some translation
interpret unbelief as little faith. Now this is a poor translation. Ada terjemahan yang mengatakan kurang percaya atau imannya kecil, tapi itu terjemahan yang tidak baik. Because the Greek word apiesia is not talking about the quantity of faith. Oleh karena kata bahasa Yunaninya, apistia itu bukannya kurang iman, melainkan tidak percaya. It's talking about unbelief or disbelief. Artinya tidak percaya, memang tidak percaya. Because Jesus is saying it doesn't take a lot of faith to move mountain. Oleh karena Yesus sudah berkata, tidak perlu banyak-banyak imanmu untuk memindahkan gunung. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move and nothing will be impossible for you. Sesungguhnya sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada gunung ini, pindah dari tempat ini ke sana, maka gunung ini akan pindah dan tak akan ada yang mustahil bagimu, kata Yesus. Now faith as a mustard seed is very little faith. Iman yang sebesar biji sesawi itu adalah iman yang kecil sekali. How many of you know it's not the size of our faith, it's the size of our God. Berapa banyak di antara saudara yang mengerti, masalahnya bukan ukuran iman kita, melainkan ukuran Allah kita. Pure faith is strong faith. Iman yang murni itu adalah iman yang kuat. The problem is not our faith. Jadi permasalahannya bukan di dalam iman kita. The problem is our unbelief. Problemnya adalah ketidakpercayaan kita. Many of you have faith, but you don't believe Jesus can heal you of your cancer. Banyak di antara saudara punya iman, tapi saudara tidak percaya bahwa Yesus bisa menyembuhkan diri Anda sendiri dari kanker. You're struggling to believe that He will provide for you. Anda bergumul untuk percaya bahwa Yesus akan sediakan semuanya bagi saudara. That Jesus will deliver you. Bahwa Yesus yang akan melepaskan saudara. That Jesus has a great future for your life. Bahwa Yesus punya masa depan yang gilang gemilang bagi saudara. Unbelief cancels out and neutralizes faith. Maka ketidakpercayaan itu membatalkan iman serta menetralisir iman. Unbelief contaminates our faith until it cannot work. Ketidakpercayaan itu menodai iman kita begitu rupa sampai iman tidak bisa berkarya lagi. Why did the disciples have unbelief? Mengapa para murid tidak percaya? What gripped their mind? Apa yang mencengkeram pikiran mereka? Now, let's go to Mark chapter 9. It's the same event. Mari kita pergi ke Markus 9. Ini adalah peristiwa yang sama dengan Matius 17. They saw the demon in the boy. Yaitu mereka melihat anak setan ada di dalam anak laki-laki itu. The demon was seizing him, throwing him down. The demon caused him to foam in the mouth, gnashing his teeth. Dan mereka melihat bagaimana roh jahat ini mencengkeram dia, melempar-lemparkannya ke tanah, serta membuat dia berbusa-busa mulutnya dan merusak giginya. The demon was throwing him into the water, into the fire. Dan setan itu melemparkan dia ke dalam api dan ke dalam air. It was a terrifying show of demonic power and activity. Dan itu adalah pertunjukan kegiatan setan-setan yang mengerikan. This was all they could think about. Dan mereka cuma bisa memikirkan hal This itu was all saja. they could see. Hanya itu saja yang mereka bisa lihat. And whatever they considered gripped their heart. Dan apapun yang mereka perhitungkan itulah yang mencengkeram hati mereka. Previously, they could only consider the promises of God. God say, Jesus says, go and heal the sick, cast out demons, boom, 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 boom. Everyone got healed and delivered. Sebelum itu, waktu Yesus berkata kepada mereka, pergilah sembuhkan orang sakit, usir setan-setan. Mereka begitu percaya, mereka pergi dan bum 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 semua terjadi, orang-orang disembuhkan, orang-orang dilepaskan. But now, when they saw this boy with the demon, they said, whoa, how could I cast out this demon? Tetapi pada kali ini ketika mereka melihat pertunjukan dari si setan itu, mereka bilang, aduh This hebat demon sekali is so nih kuasanya, setan ini kuat sekali dia. See, whatever we consider, our heart becomes open. Saudara-saudara, apa-apa yang kita pertimbangkan, perhitungkan, kepada hal itulah hati kita terbuka. Whatever we don't consider, our heart hardens. Apa-apa yang tidak kita pertimbangkan, maka hati kita dikeraskan terhadap hal itu. We must wake up every morning and intentionally think about the goodness of God and the promises of God. Kita harus bangun setiap pagi dan dengan sengaja kita mempertimbangkan, memperhitungkan janji-janji Tuhan. I wake up every morning thinking about the blessing of Jabez. Tiap pagi ketika saya bangun, saya memikirkan berkat Yabes. Oh God, bless me, bless me, bless me.
Ya Tuhan, berkati saya, berkati saya, berkati saya. Enlarge my territory. Dan perlebar wilayahku. Let my influence increase more and more. Biarlah pengaruh saya semakin hari semakin meningkat. Oh God, let the hand of the Holy Spirit come upon me. Ya Tuhan, biarlah tangan Roh Kudus turun atasku. Bless my life, bless my family, bless my church, bless my ministry. Berkati hidupku, berkati keluargaku, berkati gerejaku, berkati pelayananku. We got to focus our thinking on all His promises. Kita harus memfokuskan segala pemikiran kita kepada janji-janji Tuhan. Otherwise, we find ourselves becoming very open to things that we don't want in our lives. Kalau tidak demikian, maka pikiran kita akan dibawa berfokus kepada hal-hal yang justru kita tidak inginkan dalam hidup kita. And we become hardened to everything we urgently need from God. Dan akibatnya hati kita menjadi keras, menjadi degil terhadap perkara-perkara yang sebetulnya sangat urgent kita butuhkan dari Tuhan. One of the greatest missionaries was E. Stanley Jones. Saudara misioneri paling hebat adalah Stanley Jones. He was twice nominated for the Nobel Peace Prize. 2 kali dia dinominasi untuk mendapatkan hadiah Nobel Perdamaian. Can you imagine a pastor nominated for Nobel Peace Prize? Apakah Anda bisa membayangkan seorang pendeta dinominasi untuk mendapatkan hadiah Nobel Perdamaian? Time magazine considered him the greatest evangelist of his generation. Majalah Time juga menyebut dia sebagai evangelis atau penginjil terhebat di zamannya. When Stanley Jones was 88 years old, Pada waktu Stanley Jones berusia 88 tahun, he got a stroke. dia kena stroke He was almost going to die. dan hampir saja dia mati. I mean, 88 years old. Bayangkan umur 88 tahun. What do you think when somebody 88 years old got a stroke? Coba apa yang saudara pikirkan kalau orang berusia 88 tahun kena stroke. Oh, Pak Stanley, it's okay. You already served God a long time. Oh Pak Stanley nggak apa-apa kok. Anda sudah melayani Tuhan lama. 88 years old, time to go home lah. 88 tahun itu waktunya pulanglah. You live a full life already. Engkau sudah menjalani hidup yang begitu penuh. But Stanley Jones says, no God, I want you to heal me. Tapi Stanley Jones bilang begini, tidak Tuhan, aku minta Engkau menyembuhkan saya. I don't want to go like this. Aku tidak mau pulang dalam keadaan seperti ini. Let me preach a few more years for you. Izinkan aku berkhotbah beberapa tahun lagi bagimu. Now, his ministry was in India. Nah pelayanannya dia itu di India. So he asked all the Indian nurses in the hospital, Maka dia minta kepada setiap perawat berkebangsaan India itu yang di every rumah day when sakit. you walk by me, you say, E. Stanley Jones, you will walk again. In Jesus' name. Dan dia minta kepada para perawat, setiap kali kalian melewati tempat tidur saya, tunjuk saya dan bilang, hey Stanley Jones, kamu akan berjalan lagi dalam nama Yesus. Every day you walk by, you say, E. Stanley Jones, you'll walk again. Setiap hari kalau kamu lewati saya, katakan, Stanley Jones, kamu akan berjalan lagi. Even the non-Christian nurses, they say that to him. Bahkan perawat-perawat yang bukan Kristen pun mengucapkan hal yang sama kepada dia. In Jesus' name, you'll walk again. Dalam nama Yesus kamu akan berjalan lagi. Then they transferred him to a hospice, getting him ready to die. Kemudian mereka memindahkan dia ke sebuah hospice, itu tempat untuk menantikan kematian. Up in the Himalayas where it's cooler. Yaitu di atas pegunungan Himalaya di mana hawanya sejuk. He also made all the nurses say to him, Tapi di situ juga dia suruh para perawatnya untuk berkata begitu E. kepadanya. Stanley Jones, in Jesus' name you'll walk again. E. Stanley Jones, dalam nama Yesus kamu akan berjalan lagi. You'll preach again. Kamu akan berkhotbah lagi. In the name of Jesus. Dalam nama Yesus. The man's 88 years old. Orang ini usianya God 88 did a tahun. mighty miracle and raised him up. Tetapi tiba-tiba sebuah mujizat besar membangkitkan dia. He fully recovered Dia pulih sepenuhnya. and preached 50 more times before he went home to heaven. Dan dia masih berkhotbah 50 kali lagi sebelum kemudian dia pulang ke surga. Oh, hallelujah. Come on, go ahead and give God Haleluya, a big tepuk tangan hand. yang meriah buat Tuhan. Hallelujah. Haleluya. So Jesus says we can have faith, Sebab itu Yesus berkata kita dapat memiliki iman. but we will not receive because of unbelief. Tetapi kita tidak akan bisa menerima kalau tidak percaya. So in Mark chapter 9 verse 23, Jesus said to the Father, Maka di Markus 9 ayat 23, Yesus berkata kepada murid-muridnya, if you kepada can ayah anak believe, itu. all things are possible to him who believes. Jika engkau percaya, tidak ada yang mustahil bagi orang yang percaya. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help my unbelief. Maka segera ayah anak itu berteriak dengan berurai air mata. Aku percaya,
tolonglah aku yang tidak percaya ini. It is not faith that is the problem. Jadi masalahnya bukan pada iman. All of you here have faith this morning, Saudara semua yang ada di sini pagi hari ini punya iman. but don't entertain unbelief anymore. Akan tetapi jangan lagi memelihara pikiran tidak percaya itu. This morning, the word of God is true for you. Pagi ini firman Tuhan berlaku bagi saudara. This Bible that your pastor has preached faithfully. Alkitab ini yang telah dikhotbahkan oleh pendeta Anda dengan setia. This Jesus that he's lifted up and preached all around the world. Yesus ini yang telah ditinggikan dan dikhotbahkan di seluruh dunia. He is still the same yesterday, today, and forever. Ia masih sama di masa lalu, di masa kini, dan di masa depan. All his healing promises is for you, for your healing. Segala janji-janji kesembuhannya adalah bagi kesembuhan saudara. All his supply promises is true so that you can walk in abundance. Segala janji-janji kelimpahannya itu adalah benar sehingga saudara bisa hidup dalam kelimpahan. All the victory that you need in life, the promises of God is true to deliver you. Dan segala kemenangan yang Anda butuhkan, janji Tuhan itu sungguh berlaku bagi Anda supaya Anda dilepaskan dan diberi kemenangan. Only believe. Percaya saja. Only believe. Percaya saja. Today will be the day of your salvation and deliverance. Hari inilah hari keselamatan dan kelepasan Oh, saudara-saudari. go ahead and give God a Mari big beri clap. tepuk tangan meriah Hallelujah. lagi buat Tuhan. Hallelujah. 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 Come on, you want to clap? Give the Lord a big clap. Say woo. Katakan How many of you want a miracle from God this morning? Berapa banyak yang menginginkan mujizat Tuhan pagi ini? If you want a miracle from God, lift up both hands and shout a little bit. Jika saudara ingin mujizat, angkat kedua tangan, teriak sedikit. Let's all stand up on our feet. Mari kita semua Oh, bangkit berdiri. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Terima Jesus. kasih Yesus, terima Thank you, kasih Jesus. Yesus. Thank you, Jesus. Begin to Terima talk in kasih. tongues for a moment. Mari shall we? berbahasa lidah. Only believe, Berbahasa lidah only sejenak. believe, Percaya only believe. saja. Percaya saja. Open up your heart, open up your Buka hatimu, heart. buka hatimu. Consider the promises of God. Dan perhitungkan, By His pertimbangkan stripes janji you are Tuhan. healed. Oleh bilur-bilurnya engkau sudah He sent sembuh. His word to heal your disease. Dia telah mencurahkan darahnya menyembuhkan segala Nothing is penyakitmu. impossible with God. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. If you believe, you'll see the miracles and the glory of God. Jika Anda percaya, Anda akan melihat mujizat dan kemuliaan Tuhan. If you're sick in your body today, Jika tubuh Anda sakit pada hari ini, put your hands on that part that is sick. taruh tangan Anda pada bagian yang sakit. Jesus can heal lung cancer. Yesus dapat menyembuhkan kanker paru-paru. If you got lung cancer, put your hands on your chest. Jadi kalau Anda kena kanker paru-paru, taruh Jesus tangan Anda pada Can heal paru-paru. breast cancer. Kalau Anda kena kanker payudara, Can heal cancer in the stomach. Tuhan bisa sembuhkan juga kanker payudara, Jesus kanker can di perut. heal liver cancer, Tuhan kidney cancer. Bisa sembuhkan kanker di liver, kanker di ginjal. Put your hands on the part that has the cancer. Taruh tangan Anda pada bagian yang kena kanker He itu. can heal cancer in the ovaries. He can heal cervical cancer. Dia bisa menyembuhkan kanker pada saluran kandungan. Dia bisa sembuhkan kanker di bagian lain you got- manapun bagian reproduksi. Prostate cancer or pancreas cancer, just believe God for healing right now. Kanker prostat ataupun kanker pankreas Tuhan bisa sembuhkan. Jesus can heal lymphoma. Tuhan bisa menyembuhkan kanker Leukemia. getah bening juga dan leukemia. Even if a cancer is in the bones, Bahkan kalau kanker tulang sekalipun, Jesus is able to heal. Tuhan Yesus ada di sini ingin menyembuhkanmu. Put your hands on the tumor right now. Taruh tangan saudara di atas tumor itu If you sekarang. got throat cancer, put your hands on your throat. Kalau Anda kena kanker tenggorokan, taruh tangan pada tenggorokan If you got saudara. nose cancer, put your hands on your nose. Kalau kanker hidung, taruh tangan pada hidung. Oh, we thank you, Jesus, for healing. Kami berterima kasih kepadamu Yesus untuk kesembuhan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Terima Thank kasih you, Yesus, Jesus. terima kasih Yesus. If you got heart disease, put your hands on your heart. Kalau sakit jantung, taruh tangan di atas jantung. If you got high blood pressure, put your hands on your heart. Kalau tekanan darah tinggi, taruh juga tangan di atas jantung. If you got tuberculosis, put your hands on your chest. Kalau TBC, taruh tangan di dada saudara. If you got sugar diabetes, Jesus can heal. Kalau diabetes, Tuhan Yesus sanggup menyembuhkan. Jesus can heal arthritis. Dia juga Yesus menyembuhkan artritis rematik. Some of you struggle with arthritis, put your hands on the joints that is in pain. Yang menderita artritis, taruh tangan pada sendi-sendi yang sedang sakit. Some of you have weakness walking.
Kalau Anda mengalami kelemahan dalam hal berjalan, rise and be healed in the name of Jesus. Put your hands on your legs. bangkit dan berjalan dalam nama Yesus. Taruh tangan Anda pada kaki Anda. Thank you, Jesus. Thank you, Terima kasih, Jesus. Yesus. Thank you, Terima kasih, Jesus. Yesus. Thank you, Jesus. We give Terima you kasih, glory. Yesus. Kami We give you persembahkan glory. kemuliaan There's bagi-Mu, healing Tuhan. in the name of Jesus. Ada kesembuhan dalam nama Focus on Yesus. Jesus today. Fokus pada Yesus hari ini. Focus on Jesus. Fokus right now. pada Yesus. You got asthma, take a deep breath. Kalau asma, Anda tarik nafas panjang. Jesus can heal every asthma. Yesus bisa sembuhkan segala macam asma. Asthma be healed in Jesus' name. Asma jadilah sembuh dalam nama Yesus. If you got eczema, put your hands on your rashes. Kalau Anda eksim, taruh tangan pada ruam-ruam itu. Skin disease be healed in the name of Jesus. Segala sakit kulit sembuh dalam nama Yesus. Jesus can heal glaucoma and cataract. Yesus bisa menyembuhkan glaukoma dan katarak. Put your hands on your eyes right now and be healed in Jesus' name. Taruh tangan pada mata Anda saat ini dan jadilah sembuh dalam nama Yesus. Jesus can heal migraine headaches. Yesus bisa menyembuhkan sakit kepala migrain. Some of you have severe migraine headaches. Ada beberapa di antara saudara sakit migrainnya Some parah. of you have insomnia, you cannot sleep in the night. Ada yang insomnia, yaitu tidak bisa tidur di malam hari. Be healed in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Jadilah sembuh di dalam nama Yesus Kristus yang ajaib itu. Some of you are struggling with depression. Ada yang bergumul dengan depresi. You feel hopeless about your future. Anda merasa putus asa akan masa depanmu. Jesus is a wonderful plan for your life. Tapi Yesus punya rencana yang indah dan ajaib bagi hidupmu. He's here to give you a great future and tremendous hope. Dia hadir di sini untuk memberi Anda masa depan yang gilang gemilang dan I pengharapan. command every depression to leave you right now. Aku perintahkan segala depresi meninggalkan kalian saat ini. If you got depression, put your hands on your head. Kalau Anda depresi, taruh tangan pada kepala. Jesus is healing you today. Yesus sedang menyembuhkan saudara pada Some of you have pagi hari ini. suicidal tendency. Some of you have thoughts of suicide. Ada di antara saudara yang pikir mau bunuh diri. I reject the spirit of death. Aku tolak roh maut itu. You are not going to die young. Engkau tidak akan mati. In the name of Jesus Christ, you're going to fulfill the purpose of God. Dalam nama Yesus engkau akan melayani dan engkau akan menggenapi tujuan Tuhan bagi hidupmu. This Jesus that the Bible talks about. Yesus yang dibicarakan oleh Alkitab ini. This Jesus that your pastor has preached about. Yesus yang telah dikotbahkan pastor Anda. This Jesus is here today to heal you. Yesus ini ada di sini hari ini untuk menyembuhkan saudara. Only believe. Percayalah saja. So when we're going to put your hands on the part that is sick. Silakan taruh tangan Anda pada bagian yang sakit. We are going to pray against the sickness right now. Kita akan berdoa melawan segala In penyakit the sekarang. mighty name of the Lord Jesus Christ. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang Open your mouth perkasa. and pray right now. Buka mulut saudara dan berdoa sekarang. I command sickness to go. Aku perintahkan segala penyakit pergi. Go in the name of Pergi dalam nama Yesus. cancer. Go in the Kanker name pergi dalam nama Yesus. Heart disease be healed in the Sakit name of jantung Jesus. sembuh dalam nama Yesus. Go, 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 go. Pergi Go in penyakit the name of pergi. Jesus. Be healed in the name of Jesus Jadi Christ. sembuh dalam nama Yesus Kristus. Cancer, go. Kanker paru-paru pergi. Cancer, the kidney, go. Segala kanker di ginjal pergi. Breast cancer, go. Kanker payudara pergi. Spirit infirmity, be bound in the name of Jesus. Kami ikat segala roh-roh penyakit dalam Be nama healed Yesus. in the name of Jadilah Jesus. sembuh dalam nama Be Yesus. healed in the name of Jesus. Jadi sembuh dalam nama Yesus. Be healed in the Jadi name of sembuh dalam nama Jesus. Yesus. Keep on praying, keep on praying. Terus berdoa terus. Berdoa terus. Shudri ala karabah, dari ala karabah, dari ala karabah, dari ala karabah, dari ala Shikarabah, dari ala karabah, dari ala karabah, dari ala karabah, dari ala. Be healed, be healed, be healed, be healed. Jadi sembuh. Jadi sembuh. Jadi sembuh. Jadi sembuh. Jadi sembuh. Be healed in the name of Jesus. Jadi sembuh dalam nama Yesus. Be healed of Jadi cancer sembuh in the name dari of kanker dalam nama Jesus. Yesus. Shikarabah, dari ala karabah, dari ala karabah, dari ala. Give God a big clap right now. Beri tepuk tangan meriah Hallelujah. buat Tuhan. Give him praise. Just thank him like Abraham. Thank Syukuri him. dia. Bersyukur kepadanya Just keep seperti on Abraham thanking bersyukur. him. Hallelujah. Haleluya, Hallelujah. Thank you, Tuhan. Jesus. Terima Thank you, kasih Yesus. Jesus. Kami bersyukur padamu Yesus. You are the Lord Kaulah Tuhan penyembuh. that healeth me.
yang sembuhkan. Thank you, Jesus. Kau berfirman To heal untuk menyembuhkan sakitku. Kaulah Tuhan penyembuhkan. Thank you Angkat right tangan now. dan bersyukur kepadanya. That healeth me. You are the Lord, my healer. Only believe, only believe. Percaya saja, percaya saja. Your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. Sing it in bahasa all together Nyanyikan now. dalam bahasa Indonesia bersama. Kaulah Tuhan, penyembuhku. Kaulah Tuhan yang sembuhkan. Kau berfirman, sembuhkan sakitku. Kaulah Tuhan penyembuhku. Kaulah Tuhan penyembuhku. Kaulah Tuhan yang sembuhkan. Kau berfirman, sembuhkan sakitku. Kaulah Tuhan penyembuhku. Thank you, Jesus. Thank you, Yesus, Jesus. terima kasih Yesus. I want you to just close your eyes right now. Saya minta saat ini saudara menutup mata. I want you to see yourself totally healthy. Saya minta saudara membayangkan diri Anda sendiri sehat sepenuhnya. No more cancer, no more heart disease, Tidak ada lagi kanker, tidak ada lagi sakit jantung, no more organ failures. tidak ada lagi organ tubuh yang gagal. I want you to see yourself blessed, Saya minta saudara membayangkan diri Anda sendiri dalam keadaan diberkati, happy, penuh kebahagiaan. walking in the joy of the Lord, serving the Lord. Hidup di dalam sukacita Tuhan dan melayani Tuhan. Just close your eyes right now. Tutup mata saudara saat ini. Just see it. Lihatlah dengan mata batinmu. God is not going to fail you. Tuhan tidak akan gagal menolong engkau. Jesus will not disappoint you. Yesus tidak akan membuatmu kecewa. I want you to see your family blessed. Saya ingin saudara memandang keluarga Anda dalam keadaan diberkati. Your marriage is blessed. Dan pernikahan saudara diberkati. No more fighting, no more quarreling. Tidak ada lagi pertengkaran dan perselisihan. Only believe. Hanya percaya saja Your children growing up in the fear of God. bahwa anak-anakmu akan tumbuh dalam takut akan Tuhan. Your career is blessed. Dan keluarga saudara diberkati. Promotion coming your way. Pekerjaan saudara diberkati, Anda mendapatkan promosi. The business coming in. Bisnis-bisnis masuk. All your debts are cleared. Segala hutang saudara dibereskan. I want you to see yourself serving the Lord. Saya minta saudara melihat diri sendiri sedang melayani Tuhan. Moving in the power of the Holy Spirit. Dan Anda bergerak di dalam kuasa Roh Kudus. Let's begin to thank the Lord right now. Dan mulailah bersyukur kepada Tuhan untuk hal ini sekarang. Shikarabahode ala karabahade. Shikarabahode ala karabahade. Shikarabahode ala karabahade. Shikarabahode. Shikarabahode ala karabahade. Only believe, only believe, only believe. Percaya saja, percaya saja. Only believe, only believe. Percaya saja, percaya saja. Shukriya ala
say this together with me in English. Saya minta semua orang akan menirukan Pastor Kong Hee dalam bahasa Inggris. Because there's power in our confession. Karena ada kuasa di dalam pengakuan iman kita. So everybody just say it with me in English. No need translation now. Tidak perlu terjemahan, saudara semuanya mengucapkan dalam bahasa Inggris. Yeah, I'll say in Jesus' name. Semua No, katakan. just in Jesus' name. Say again, in Jesus' name. In Jesus' name, I'm blessed. I'm blessed. I'm healed. I'm healed. By the stripes of Jesus, I'm healed. By the stripes of Jesus, I'm healed. The money will come. The money will come. The healing will come. The healing will come. The blessing will come. The blessing will come. The victory will come. The victory will come. My marriage is happy. My marriage is happy. My home is safe. My home is safe. My marriage is blessed. My marriage is blessed. My career is blessed. My career is blessed. My church is blessed. My church is blessed. I can do all things I can do all things through Christ who strengthens me. through Christ who strengthens me. Greater is Jesus in me Greater is Jesus in me than the devil in the world. than the devil in the world. I will walk in victory I will walk in victory. in Jesus' name. In Jesus' name. If you believe that, give God a big clap right now. Hallelujah. Give him a great shout of victory. Teriakan kemenangan. Hallelujah. I want every eye to close and every head to bow. Saya minta semua mata tertutup dan setiap kepala tertunduk. This morning, if you are here in this place Jika pagi hari ini Anda ada di tempat ini and you have never invited Jesus Christ, I Dan- want you to know that He loves you. dan Anda belum pernah menerima Yesus Kristus, ketahuilah bahwa Yesus mengasihi Anda. The Bible says all of us have sinned and fallen short of the glory of God. Alkitab berkata bahwa kita semuanya telah berdosa dan kekurangan kemuliaan Allah. This morning, will you let Jesus be your Savior? Pagi hari ini jadikanlah Yesus juru selamatmu. Beyond all the healing and all the blessing, the Malam- greatest gift He can give you is the gift of eternal life. Jauh melampaui segala kesembuhan dan kelepasan dan berkat-berkat yang dapat diberikan Tuhan. Tuhan akan memberikan kepadamu kehidupan kekal. You say, Pastor Kong, I'm not such a bad person. Anda berkata, Pastor Kong, saya kan bukan orang yang begitu jahat. But let me ask you, are you selfish? Are you proud? Do you have a temper problem? Saya tanya pada saudara, apakah saudara mementingkan diri sendiri? Apakah saudara suka marah? Atau saudara hanya mementingkan diri sendiri? Man, are you unfaithful to your wife? Kaum pria, apakah Anda setia kepada istri? Do you have unclean thoughts in your mind? Apakah ada pikiran yang jorok di dalam pikiranmu? Ladies, are you struggling with anger and bitterness and unforgiveness? Kaum wanita, apakah bergumul di dalam hal tidak mau mengampuni kepahitan dan sakit hati? Young people, are you rebellious against your parents? Anak-anak muda, apakah engkau memberontak kepada orang tuamu? Whether it's a big sin, small sin, or secret sin that nobody knows. Entah itu dosa besar, dosa kecil, atau dosa rahasia yang tidak diketahui siapapun. Will you let Jesus Christ scrub every sin away? Maukah engkau membiarkan Yesus Kristus mencabut semua dosamu? This morning, if you are a sinner Pagi hari ini jika Anda masih pendosa and you want to make Jesus your Savior, dan Anda ingin jadikan Yesus sebagai juru when I count to selamatmu. 3, I want you to lift up your hand as high as you can. Waktu saya hitung sampai 3, saya minta Anda angkat tangan setinggi-tingginya. And when I see your hand, I'm going to pray for you. Dan pada waktu saya melihat tangan Anda teracung, And the saya akan greatest doakan miracle Anda. is going to happen. Lalu suatu mujizat yang terbesar akan terjadi. This morning, Jesus will be your Lord and your Savior. Pagi hari ini Yesus akan menjadi Tuhanmu dan juru selamatmu. Secondly, are you a backslider? Yang kedua pertanyaan saya, apakah Anda telah mundur rohani atau Maybe- murtad? You're so busy with work, with life, with family. Anda terlalu sibuk dengan bisnismu, dengan pekerjaan, dengan kehidupan, dengan keluarga. You're no longer regular in church. Sampai tidak lagi ada waktu ke gereja. You know you have lost a relationship with God, your Heavenly Father. Anda kehilangan relasi dengan Bapa surgawimu, Tuhanmu. Maybe you've been hurt by other Christians. Mungkin Anda telah disakiti orang Kristen Let me lain. tell you, people can let you down, but God will never let you down. Tapi saya beritahu saudara,
Orang-orang mungkin mengecewakan saudara, tapi Tuhan tidak mengecewakan This saudara. morning, while eyes are closed and heads are bowed, Pagi hari ini, sementara setiap mata tertutup dan setiap kepala if you tertunduk. want Jesus Christ to forgive you of all your sins, Jika Anda ingin Yesus Kristus mengampuni segala dosamu, you want to receive Him into your heart to be your Lord and your Savior for the first time, Anda ingin terima Dia sebagai juru selamat, sebagai Tuhan di hatimu untuk pertama kalinya. or you want to come back from backsliding, Atau Anda ingin kembali kepada Tuhan dari kemunduranmu. when I count to 3, I want you to lift up your hand as high as you can. Waktu saya hitung sampai 3, Anda angkat tangan setinggi-tingginya. No one is looking, only God's eyes are open and Pastor Kong and Pastor Stephanos' eyes are open. Everyone close your eyes. Jangan ada yang melihat ke kiri kanannya, semuanya tutup mata. Hanya mata Tuhan yang melihat Anda dan mata Pastor Kong dan saya melihat Anda. There's a private moment between you and God. Ini adalah saat-saat yang tersendiri, yang rahasia antara Anda dan Are you Tuhan. ready right now? Apakah Anda siap sekarang? Every eye closed, every head bowed. Sekali lagi, setiap mata tertutup, setiap On the kepala count of tertunduk. 3, every sinner, backslider, lift up your hands. Pada waktu saya berhitung sampai 3, setiap pendosa, setiap yang mundur rohani dan murtad, angkat tangannya. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Quickly lift up your hands. all Angkat over tangan this place. tinggi-tinggi. Every sinner, lift up your hands. Setiap pendosa, Every angkat tangan. backslider, lift up your hands. Semua yang I mundur see your hand, rohani, your hand, angkat your tangan. hand, your hand, your hand, your hand. Saya melihat All the way at the tangan back, I see your hand. dan banyak Your tangan di hand, your ruangan hand, ini. your hand. Who else? Just lift up your Lihat, hands. saya ingin The lihat rest of tangan you, Anda. close your eyes. Yang lainnya semua It's tutup between mata. you and God right now. Ini Those that urusan want to Anda receive Jesus for the first time. dengan Tuhan. Hanya bagi mereka yang mau menerima Yesus Those that pertama want to come kalinya back from dan yang mundur. backsliding. Dan Lift up mereka your yang hands. mau kembali kepada Tuhan. You can put it down. Sekarang saudara boleh turunkan tangan. I want to do just one more thing. Saya ingin Anda lakukan satu hal lagi This saja. morning when I count to 3, Pagi hari ini saat saya hitung sampai I 3. want all those that put up your hands to come quickly to the front. Saya minta Anda semua yang tadi mengangkat tangan cepat-cepat lari ke depan. Come and stand with me on the stage here area. Maju ke depan sedekat mungkin berdiri bersama saya di Some sini. of you put up your hands in the last few rows. Ada di baris-baris terakhir yang mengangkat tangannya tadi. Don't let the distance stop you. Jangan biarkan jarak dari Anda ke sini menghalangi saudara. You take one step toward God, I promise you He'll take 10,000 steps toward you. Saya janjikan pada saudara kalau Anda ambil satu langkah saja menuju Tuhan, Tuhan akan melakukan 10.000 langkah mendekati Anda. When I count to 3, just come and stand with me in the front. Waktu saya hitung sampai 3, silahkan lari ke depan. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Quickly come right now. Cepat-cepat Just maju ke depan. Come, Cepat. come. Mari datang, mari datang. Church, Mari can you datang. give all these people a big clap as they come Jemaat right Tuhan now? beri tepuk tangan bagi orang-orang yang sedang maju ini. Just come. Mari Look at all datang, these people maju, coming maju. down. Come. Silakan datang, come. silakan datang. If you invite your friends to church, invite them to come. Kalau Anda mengundang atau mengajak teman Anda ke gereja, ajak Just come temannya right maju now. ke depan sama-sama. God's gonna heal your heart. Tuhan akan sembuhkan hati God's saudara. gonna heal your soul. Tuhan akan sembuhkan jiwa saudara. Hallelujah. Hallelujah. Let's sing the song one more time. Mari nyanyikan I'm the pujian Lord ini. that healeth thee. Sekali lagi, Tuhan engkau penyembuhku. Let's all sing together. Hallelujah. Mari nyanyikan Just come bersama. right now. Just come right now. Mari terus berdatangan. I am the Lord. Just come right now wherever you are. Just Mari come, silakan just come, datang. just come. Dimanapun Anda berada, silakan maju ke depan. Just come right now. Mari datang. To heal my disease. Just come right now wherever you are. Just come right Mari now. Just silakan come right datang dimanapun Anda berada. All of you in the front right now. Anda semuanya yang ada di depan pada saat ini. I want you to say this together with Pastor Kong. Saya ajak saudara untuk mengucapkan bersama-sama doa ini bersama Pastor Kong. I want you to say together in English. Saya minta saudara mengucapkannya dalam bahasa Inggris. I want the whole arena to say together with you. Saya minta semua
yang di arena ini juga akan mengucapkannya bersama Anda. Everyone say out loud right now. Semua ucapkan dengan suara lantang pada saat ini. Say, dear Lord Jesus, Dear Lord Jesus, come into my heart right now. come into my heart right now. Forgive me of all my sins. Forgive me for all my sins. I put my faith in the Lord Jesus Christ. I put my faith in the Lord of Jesus Christ. From today, From today, I'm a child of God. I'm a child of God. In Jesus' name I pray. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Will you give all these friends a big Mari beri hand? tepuk tangan meriah buat Thank you teman-teman so kita yang di much. depan. Thank you so Terima much. kasih banyak. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Let's give all our friends a big hand one more Mari time. sekali lagi tepuk tangan Amen. bagi yang di depan. Let me say, this is the best church in Samarang. Izinkan saya mengatakan bahwa inilah gereja terbaik di Semarang. Yeah, let's welcome them to the house of God. Mari sambut mereka sebagai anak-anak Tuhan. Amen. Let's give them a Amen. big hand right now. Beri tepuk tangan meriah buat Tuhan. Amen. Amin. You know what? We got to be thankful for Pak Petrus Agong. Saudara-saudara, Anda seharusnya bersyukur untuk Pak He's Petrus built Agung. an amazing soul winning church. Oleh karena dia telah membangun sebuah gereja pemenang jiwa yang menakjubkan ini. I believe the best days are ahead for this church. Saya percaya hari-hari yang terbaik ada I di sini di believe the gereja ini. glory is going to go from greater to greater to greater. Saya percaya bahwa kemuliaan Tuhan akan semakin besar dan semakin besar. If you believe, give God a big hand right now. Jika saudara percaya, tepuk tangan meriah buat Tuhan sekarang. Amen. Amin. Yesterday in the morning, in the night, I have a great message. This morning I preached. Tonight I have an amazing message. Kemarin malam saya berkhotbah bagus sekali. Pagi hari ini juga sudah berkhotbah pesan Tuhan. Nanti malam ada pesan Tuhan yang menakjubkan lagi. I want you to invite all your friends to come tonight. Saya minta saudara-saudara undang semua teman-temanmu datang malam ini. How many of you enjoyed this morning? Put up your Berapa hands. banyak yang menikmati hari ini? Yeah. Angkat tangan tinggi-tinggi. Tonight it's going to be much better. Malam ini akan jadi lebih hebat lagi. I saved my best message for tonight. Saya menyimpan pesan yang paling bagus buat nanti malam. So tonight bring people to church. Maka malam nanti bawa banyak orang ke Now gereja I ya. have some of my materials out at the book table. You go out and look at it. Di book table di depan sana ada bahan-bahan saya. Saudara boleh lihat. Shall we all stand on our feet one more time? Mari sekali lagi saya undang bangkit berdiri. Amen. Can we sing a praise song? Boleh nyanyi satu lagu pujian. Amen. Let's give God a big shout of praise. Hallelujah. Dan beri teriakan haleluya yang Amen. keras buat Haleluya. Tuhan. Haleluya.